Finally guys, miya ni simi chwng Masmara o phaimani, hwnkhe Monu o thuwi akunwi. Tini se Masmara sokpaisio, chini o jaga ordek, o jaga tak scrap to chwng dakha. Piyaj bosta o dajak scrap, hwnkhe o jaga tak jeswk seat chago, oro seat daganai. Damani pore prai seat 600 kg hai rok malang sinai tini, tamo khe scrap belai bangwi thangkha bwla. Hwnkhe yang tongo malik o jagani, chini ata. Omo khe bini, mane, office hinjakma kha rubber ni, o jaga bo latex narwgwi yakuni seat swnamo. Hwnkhe yang rogo bini seat stock rok naidi. Hwnkhe koyang rogo bo rubber seat rok berajak. Yang saka rogo bo lamjak rok tongo. Jara Masmara area o tongnai hwnkhe bini oro mal phalpai mano norok, latex wngthung, scrap joto kisu norok seat wngthung phalpai mano. Goyang malik. Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, aat.